Nacimiento del miedo. Trueno engañoso de la montaña. Génesis del miedo pantanoso. Amenaza destructiva de la existencia cercana a la incertidumbre. Persistente paciencia poderosa de los bellos durmientes del tren. La vida no concluye en su totalidad. Recomienza vestida de recuerdos. Desnuda sobre las aguas, prisionera a la fuerza en una camisa, cuatro paredes enfurecidamente blancas, sin retorno dentro del laberinto de su cabeza, turbulencia con imágenes borrosas, ramas y piedras, vestida solo con su piel enfebrecida por un sol oscuro. Soledad mortal del recién nacido en un desierto helado. Extravío creciente de las uñas del muerto en su tumba. Esfuerzo de nado frustrado por su destino interrumpido. Observaciones del navegante. Esplendor de las costas lejanas de una infancia con la nada. Gota que quema borrosamente en la búsqueda de lo absoluto. Resplandor que ilumina el paisaje de una presencia en la oscuridad. Espera que permanece en un accidente solitario de la naturaleza. Ensoñación del horizonte marino con la lejanía infinita de la orilla. Pereza. Tedio para interrumpir la existencia de las horas en palabras olvidadas, de verdad no pronunciadas. Noche eterna plena de mudas tinieblas protectoras. Furor cobarde para anestesiar la vigilia de la vida. El eterno retorno de los días en sangre represada. Unos hijos. Los hijos que nunca tuve me visitan en la noche. Reclaman que no los dejé nacer. Quedaron sepultados dentro de mis amantes. La búsqueda. Mar confuso interrumpiendo en su habitación para llevárselo. Olas de luz. Celosas que nunca más allí lo quisieron regresar. Agua como peregrino transitando en el camino de Santiago. Dedos abriendo surcos profundos en la complaciente montaña. Fantasma encontrando su definitivo origen en el techo del mundo. Mar de piedra. Humedad negándose obstinadamente a la tierra prometida. Naturaleza en rebeldía pensando en su destino manifiesto. Nacimiento fértil de árboles de piedras, de semillas secas. Ramas retorcidas por el recuerdo peregrino del lejano mar. Poema de José Antonio Barrios, titulado Castigo del Cielo. Espiritualidad en nupcias con el poder terrenal. Cuerpos muertos en la dura batalla del pecado. Victoria siniestra con las armas del temor eterno.
abertura de la vil cicatriz en las cunetas del alma. Acumulada prosperidad con simbología de martirio, vuelo de la urraca sobre los fieles incapaces de volar. Prédica de la tierra ganada al mar de la desconcertante angustia. Sermón del espanto vociferado por ratas y alacranes. Cuervos con sotanas como viudas deseosas de quitarse el luto, buitres en hambrienta búsqueda infinita de carroña, negación de la voluntad de placer de los siervos, alianza cadavérica con los dueños del mundo, promesa incumplida de paraísos inexistentes. Ataques por la retaguardia de la existencia, amenazas con el castigo del apocalipsis. Cuerpos ennegrecidos por la sangre acumulada de los tiempos. Piedra en movimiento lanzada entre los árboles de la esperanza. Aullido de intrigante sentencia, gritada con tenebrosa ternura. El cielo vació sus aguas por nuestra rebeldía con lo establecido. Caleidoscopio. Azul, tristeza de la gente cercana al mar alegre de la vida. Verde, esperanzada rama sembrada en la semilla del recuerdo. Rojo, resplandeciente fogata del primer arrebato de pasión de una mirada. Amarillo, despertar del alba en el horizonte del destino prematuro del día. Violeta, profundidades del enigma encerrado en los agujeros negros del universo. Negro, misterio onírico de la noche deseosa de orgías dionisíacas. Gris, pasos borrados por las olas en la orilla de la existencia. Blanco, secreto de las nubes escondiendo tormentas. Autor, José Antonio Barrios. Voz, Marisol Castillo Blanco. Poema Caja de Caribes. Autor José Antonio Barrios. Voz Miguel Humberto Hurtado. De un desolado cofre hirviente de palabras, escondido en la alta cumbre de su cuerpo, brotaron dientes de caribes tormentosos. Devoraron sus huellas firmes en la niebla hasta morir bajo el techo de los demás peces. Sombras, luz que no puede existir sin el beso de la penumbra, sombras sin el abrazo deseado de la claridad del día, muerte de las horas inertes y los instantes de vida, sol agónico del atardecer ahogado en el horizonte. Poema Eternidad de un instante nublado en el horizonte, autor José Antonio Barrios, voz César Augusto Pastrán. Su rostro se derrite en mis ojos como la cera de una vela de plegaria encendida por la salvación de nuestras almas. No sé. No estoy seguro. Nunca se está de necesitar salvación alguna cuando nos enfrentamos al dilema de las horas y la decisión palpitante ante los latidos que nos da las múltiples experiencias de la existencia. ¿La vida es acaso solamente el tiempo transcurrido desde que nacemos y nos llega el silencio con los demás?
El amarillo de las hojas caídas del otoño se confunden con la oscuridad de la tierra bajo el recuerdo de los pies que pisaron ese lugar en aquel remoto instante. Quizás eterno. Quizás no. Pero que quedó como una imagen suplicante en el vientre remordido de deseos y quizá no saciado de la presencia de esa pisada sobre las hojas, ahora clavadas en el ojo de una mirada que aquel amarillo, ya casi disfrazado de otro color, con su presencia trata de distraer del recuerdo inicial de aquel instante extraviado. ¿De dónde salen los colores que vemos con esas tonalidades? ¿Todos los vemos iguales? ¿Las bestias y demás seres los ven como nosotros? ¿Es verdad que un toro ataca al rojo o solo se defiende de un trapo que lo acosa? Naufragio. Poema de José Antonio Barrios, en voz, con mucho cariño, de Anabel Madden. Naufragio. Humedad de las olas donde no son bienvenidas. Vida marchita derramándose de angustiantes gotas. Flores pálidas desfallecientes del amor sin rocío. Barco a la deriva de tu helado cuerpo sin calor. Superficie de piel congelada por una masa de agua. Acciones y pensamientos retenidos en un instante. Invernación del deseo. Donde se encuentra tu corazón. Elementos. Nube llorosa como pez fuera del mar. Tierra impregnándose con su sentir. Aire volando facilitando encuentros. Fuego deseado enterándose de su sueño, forma descomunal de rocío evaporado. Poema Mi casa, de José Antonio Barrios. Voz Laura Parra. Espacios que crecen, lugares que se agrietan. Puertas y ventanas, unas abiertas y otras sin abrir. Rincones con recuerdos y olvidos. Mi casa recibe visitas que nunca permanecen. La piel de las habitaciones siente en el tiempo. Alegrías y tristezas la habitan. Mi casa la llevo como un caracol. Nunca me abandona, siempre me es fiel. Va donde yo voy. Mi casa es mi cuerpo. Agitador de caballos. Ansias que se sumergen profundamente en el azul profundo. Jinetes traficando con las ilusiones eternas de las medusas. Galopes en el apartado inframundo del reinado de Poseidón. Cabelleras furiosas agitando la tierra de los caballos marinos, donde al final de la tarde se anuncia la llegada del aguacero. Todo nace de la explosión primigenia en la noche primera. Incluso el asomo familiar de la brisa marinera de tus ojos. Ahogo del jardín en llamas del fuego amoroso de tu rostro. Cenizas estelares por la combustión de nuestros miembros.
Múltiples puntas contienen la estrella de mar en tu materia, quizás no tantas como los reflejos de las estrellas en el cielo. Danza en el desierto salado del océano dentro de tu cuerpo, eternidad del polvo estelar ahogado en la belleza del deseo. Los colores de las piedras, las ramas de los árboles, las flores y frutas atrapadas en el camino de las aguas, se unieron con platos, jarras y manteles del lugar, donde ya los comensales eran solo recuerdos. Reloj marino. Eternidad de un instante encerrado en el remordimiento. Sonrisa oxidada por la gris angustia de la frustración. Profundidades marinas descubiertas improvisadamente. Pecera muerta aún recordada por la infancia marchita. Soledad de un definitivo segundo que duró tu recuerdo. A mi amigo y entrañable compañero de faenas de nuestro grupo de teatro Secret, su poema Serenidad. Presencia que se impone en la luminosidad de un pensamiento. Vidas paralelas en la realidad apacible del mundo interior de un niño. Desdoblamiento emergente de la unión fecunda de dos pares de ojos. Comprensión superficial con la turbadora sensibilidad de un prejuicio. Simbiosis con la armonía del equilibrio de tensiones contrapuestas. Por siempre, José Antonio Barrios. Bello poema.